Basi lelo kunangondichera kupika chigumu ndinagula nthochi imeneyi inandajapo koma ndentajapo naona kuti no kuti bwino inayo sala ndikaphike nthochi ku nyumba. Basi apapa ndimeneyi poto wake ndezo sitikuonesana ya ndimeneyi tikatete maikanya tona manja musu mukudatu ya moya tava tikuikanya nthochi tupike ufa tupike chatheka tonani chatheka tibhekera mmenemo apa taika mumpoto wake umenewo ndithu apa tibhekera mmenemo muzitheka be there. Sim. Msanene kuti chaphereratu chigumu chophika mbaisi chinyapherera. Isi vuto nakweza moto naika apa pa 200 ndachita kumaliza apa pa 230 pozindikira yapherera koma zili bwino ndikudya amene kuti mapanga ndi nofanira